Si mah khakha John dal 14 caang hnih caang khat caang hnih caang thumnak kha cu zei khi dah si tiah cun a mithiang hna thiang lawr i a kan lak lainak a rat ṭhan lainak kha si. Sihmanhsehlaw a tang deuh i 17 18 na vun relmi kha cu Thiang Thlarau Pentecost ni i a kan pek lainak a run thlah lainak a si. Jesuh Pentecost ni a rami thlarau kha cu amah hrimhrim nih a thih hlan ah khan bia a rak kan kamhmi, bia rak kamh cangmi hna khi si. Cu bia kamh cangmi hna a tlinnak tu kha si. Khakha Pentecost ni i zumtu i Thiang Thlarau an comi kha second coming timi Jesuh a voi hnihnak a rat ṭhan lainak cacang a si hrimhrim lo. Zeicahtiah cun lamkaltu dal khat caang 11 na rel a si siah cun van a kai kha an hmuh i khatining bak khan ka ra ṭhan lai tiah ti caah khan i a rat ṭhan tik zongah hin thlarau si loin Pentecost ni a ratmi kha cu thlarau a si i a voihnihnak a rat lainak hi cu thlarau kha si loin an i pum bak he a rat lainak kong kha apostle rianṭuannak dal khatnak 11 12 ah khan a fiang i cucun a kai lai ah khan mithmuh kuttongh bak khan a kai tak hna i atu i nan hmuhmi takpumpi a kai bantuk khan a rung ṭum ṭhan lai a ti tikah khan Pentecost ni he va fonh ton awkah khan Bible ṭha te cuai a thlaimi cah cun a fiang ko rua tiah ka ruah. Si theologian biafang ka hman siah cun second coming timi hi first stage le second stage tiin a thlengmi zong an um. Cun theologian biafang ka hman cun second coming ti an timi hi zei khi a si tiah cun mithiang lording i a rung ṭum kha second coming an timi si lo. Second coming cu vawlei pal bak i Olive tlang a ke i a run pal bak kha second coming cu si. Makha hlan tu ah khan a rung ṭum ṭhan lai nain a rung ṭummi kha khuadawm tiang lawng si lai. Makha pahnih kha a tlangpi in a naih zong ai naih te ding a si caah khan a tlangpi in second coming tiah a caan ahcun an fonh. Makha an fonhmi kha dotkhatnak, dothnihnak ti a ṭhenmi zong an um. Cun second coming ti nih a sawh duhmi cu pennak derh a rung ṭum kha second coming nih a sawh duh bikmi cu si. A cheu nih cun rapture thianghlim lawr a voihnihnak rat in a ṭhenmi zong an um. A cheu nih cun second coming an ti top i a voikhatnak, a voihnihnak tin a ṭhenmi zong an um i a zei khom hmanh siseh law Jesuh a voihnihnak a rung ṭum ṭhan lai hi vawlei a lamh hi cu voikhat a rung ṭum ṭhan lai. Khuadawm tiang tu kha vawlei a lamh hlan ah a rung ṭum ṭhan lai. Cucu na duh si ahcun thiang lawr a ra lai, nan vawlei a pal lai lo khuadawm tiang a si ti kha tlawmpal te van chim ka duhmi si. Cun khuadawm tiang voikhat, vawlei tiang voikhat. Si, khuadawm tiang voikhat, vawlei tiang voikhat. Makha pahnih kha theologian cheukhat nih cun a pahnih khan second coming ti an ti. Dotkhatnak, dothnihnak a timi zong an um. A cheu nih cun rapture ti le second coming te khan an ti. Na duhmi biafang paoh kha na va hman ko hnga. A mak tukmi cu thiang lawr cacang paoh ah hin na meih le khan a um lo. Thianglawr le khana paohpaoh thianglawr Jesuh Khrih a rung ṭum i khuadawm tiang a rung ṭum lainak hi na meih le khana a um lai lo. I na meih le khana ummi paohpaoh cu vawlei pal tiang i a rung ṭum lainak second coming hi a tlangpi in a si zungzal ti hi Bible kan rel tikah khoika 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 cacang a si zongah na meih le khana he ai tuaimi paohpaoh hi cu second coming kha a sawh peng. Vawlei a ke a rung pal tiang Olive tlang a rung pal tiang peng kha a sawh. Sinain thiang lawr hi cu ruah lo piin hmelchunhnak na meih lakhan ah um loin rung ṭum dawh hi cathiang na kan hmuhsak ning a si ti hi chim ka duhmi si. Asinain cuti ka ti tikah thiang lawr le second coming kha ai naih tuk caah khan ai naih tuk caah khan khi zeitindah ti khawh si ti cun second coming ca na meih le khana zong kha thiang lawr caah khan khi Bible a theimi ca khan cun ai tuai chih tinak kha si. A sullam cu thiang lawr le second coming kha a caan ai naih tuk caah hrawmter khawh khi a si hnga. Asinain Bible caan strictly speaking in Bible caan a zoh a si siah cun second coming cacang ah hin na meih le khana um i thianglawr cacang ah na meih le khana an um lo ti hi a tlangpi in vun chim ka duhmi si. Chunzan hnget lo na ti duhmi khi a chim duhmi cu hi mifir he a tahchunh poah ahcun mifir cu chun si loin tam deuh cu zan an ra. Mah ca khan a tahchunhnak nih a sawh duhmi khi si i Jesuh Khrih rat lai caan hi chun zong si kho i vun na na mi halmi he vun fonhtonh ka duhmi cu vawlei cu a pum va si kaw kannih lei ah hin zan a si nitlak chun a si ti nitlak lei i zan si tikah hika lei ah chun a si ṭhan i kannih lei chun annih lei zan zong si kho sinain kha tahchunhnak na chim duh cem bikmi cu mifir cu kan i hngelh kar ah an rat caah khan hngelh lo tein ralring tein um u ti a hei chim duhmi cu a chim duhmi cu i ralring u zeitik hmanh ah a rat lai khan an hngalh lo caah ralring um u ti hi a biamaru a fapi cu si ti kha van chim ka duhmi si. Kan rak hngalh hlan cu ka lungre rak thei ngaimi cu mah cu mithiang pa man um lo kan nih kan khua hoi na pakhat hmanh mithiang an um lo i pakhat hmanh kan i tel ti lai lo hi ta ti ka lungre rak thei ngai i kan rak pemh lo ca khan a rak si. Bible nih mithiang lak a timi hi a Khrihfabu kha a si. A Khrihfabu cu a thisen in Calvary tlang cungah Jesuh thisen in Pathian thinlung ah thianter cangmi kan si. Amen. Cu thianter cangmi kan sinak a zummi paohpaoh kha Pathian nih mithiang a ti. Cu mithiang a ti Khrihfabu cu a lak tikah hin kuak zu zong an i tel kho ko e, khaini hmuam zong an i tel kho ko i tlawmpal tawngpah fuat zong an i tel ko kha a poi lo tinak kha si loin khakha a kan um ko lai. Cu minung hi kan chuah kan thih tiang hi na timi mithiang phun kha kan um lo. Taksa an sual ngei lo hi kan tiang hi kan um hrim hrim lai lo ti kha a fiang i mati cun um sual sehla si sual sehla lak ding vawlei ah kan um lai lo. Ma ca cun Bawipa nih mithiang a lak te lai mi hi taksa tuahsernak in le thinlung le khuaruahnak in a thiangmi si loin Jesuh thisen in thiantermi Khrihfabu kong kha si ti kha keimah ka hngalh zat te von chim ka duh. Amen. Si na vun halmi le Bible cacang kha ai dongkheng ngai a ṭha. I atu thawng chim bantukin hi mithiang kan sinak hi kan tuahmi le tuah lomi a si loin Jesuh nih a kan hrawmhnak tu ah khan Jesuh nih a thianhlimnak a kan hrawmh tu ah mithiang kan si. Cu mithiang paohpaoh cu lawr kan si te ding ka si. Paul nih chimmi cu cu Jesuh a ra ṭhan lai i cu monu le nih hi monu kan si. Mopa nih monu a ṭhit lai i timhcia tein sawngkol lo tein a um bantukin Jesuh a ra ṭhan lai nak kong i ruahchannak a ngeimi paoh cu thianghlim tein an um awk a si a ti. A sullam cu Jesuh a rung ṭum ṭhan te tikah sualnak kan tuah lio a si cun ningzak mualpho ningzak mualpho ka ti tikah van kainak amah sin kalnak ding ningzak mualpho dawntu kha si loin sualnak cu ningzahnak a chuahpi pengtu a si caah khan a hleicem in zum lotu nak hmanh in zumtu caah khan sualnak in ningzah a chuahpitu a si caah Jesuh a kan khamhtu Messiah rung ṭum ṭhan te tikah sualnak kan tuah lio ah thiang lo pi in practical in nifa kan nunnak a sualnak kan tuah lio i kan um lo nak hnga ding caah cu Jesuh a rat ṭhan lainak ruahchannak nih cun an nun kha thianhlimnak lei ah lam a hruai ti khi John kuat khat dal thum a caang thum caang lenak a langhter. Cucaah Jesuh rat ṭhan lainak ai ruahchanmi paohpaoh hi nifate zeitik a ra lai ti kha kan hngalh lo caah ralrin tein monu le monu nih mopa a hngah bantukin kan hngah awk a sinak kha chim duhmi a si ti hi langhter ka duhmi a si. Na halmi zawn cakuat hi cu nan theih cang bantuk khan piangthar ciami cakuat a si. A cakuat hrimhrim hi cakuat si lo i zumtu hna cakuat a si caah khan zumtu kan si hnu ah hin sual lo tein kan um lai ti hi a si um lo a si kho lomi kha si. Sual hi a mui a chiat hi zumtu ko nih hin kan fian i zumtu sual tuah ko hi Pathian ca hin a mui a chia bik i zum lotu cu sual an tuah kha Pathian ca an rian an Pathian nih cun an rian an ṭuan tiah a ruah ko i kannih zumtu nih sual kan tuah tikah hin an rian lo an ṭuan ti kha Pathian thinlung ah a si caah sual tuah lio Jesuh nih a kan tanh ding kha a kan siang lo i kan van kai lonak ding ca lei khi si loin mual cah bantukin kan inn ding kha a kan senh lo caah ralring tein um u ti ralrin peknak bia si. A ṭha tukmi si. Kha bantuk khi um ding peng cu kan si. Amah lo chin lengmang in i ralrin chin lengmang in Jesuh rat lai caan a neih kan hngalh ahcun sual hi i ralrin chin lengmang ti kha kan rian si. Kan i ralrin khawh kan ti khawhmi cu i ralrin tiang lawng kha si. Sual lo khan kan um kho hei lo i kan i ralrin hmanh ah hin kan tling hlei lo ti tu kha kan nunnak khan a si. A kan bawmtu cu amah Thiang Thlarau ṭhiamṭhiam a si tawn cu. Thi ah pom thlen na si caah khan na hei hal laimi cu ka van direct in ka van leh ko si ahcun Jesuh muihmai aa thlen lio ah khan ho le ho dah an lang dah cun Moses le Elijah an lang. Elijah an lang i cu nih a langhtermi cu zeidah a si tiah cun Moses cu a thih hnu ah Pathian sinah ai dinmi si. Elijah kha thihnak tel loin Pathian sinah a kalmi si. Kha nih a kan hmuhsakmi cu Jesuh sin Pathian sin kan kal tikah hin a cheu cu nak tong tan an kal lai a cheu cu thihnak tong loin an i thleng lai an kai lai ti hmelchunhnak caah khan drama a rak kan hmuhsaknak kha Biakam Hlun i drama rak um cangmi kha Biakam Thar chan ah Jesuh muihmai ai thlennak khan a hung langhnak kha si. I atu na vun relmi kha zei dah si tiah cun Jesuh rung ṭum ṭhan te tikah a thimi tampi khan tho lai. Cu hnu ah cun a thi lomi kannih pawl zong kha a thi khomi pum in a thi kho lomi pum ah kan i thleng lai ti caah Elijah kha a thi ma thi lo tiah khan kan vun hal ahcun maka khan a phi cu a si ko hnga. Elijah kha thih hnu ma van ah kai maw thi lo na pum van ah kai in ti ning law Bible ca ning in na ka leh laimi cu Elijah cu a nung in van ah kai ti kha si lai caah cucaah cun Jesuh rung ṭum ṭhan te tik i Jesuh na lak hnga ding i a thi rih lo i a lak hnga dingmi hi thihnak tong loin an pum tu kha ai thlen a si ti kha van chim ka duhmi si. Si maka kha nihin i maka kha zei an ti tiah cun a dipdip i mithiar mithiang lawr te an ti. Asilo sile kum si harsatnak lak chung i thiang lawr te an ti. Tindah ho nih dah nihin Laimi lakah hin a dirpi cem te cun the church pawl nih hin an dirpi cem. The church cun an hngalh hna lai. The church nih an dirpi i the church nih an hmuhmi cu kuakzumi, sahdah hmawmmi hei ti bantuk a nun ai dawh lomi paohpaoh hi a hmasa ṭhip ah kan i tel lai lo an ti. Mah ka khan a hmasa ṭhip i ummi lakmi kha cu mithiang pawl soisel awk um lomi pawl kha lak an si lai i cu hnu ah cun kannih kuak zumi sahdah hmawmmi caancaan i khi a ding pahmi mitku thawtnak a ding deuhmi pawl kha kum sui harsatnak chungah cer kan si lai an ti. Cer kan si ma cu kum sui harsatnak chungah cun kan re thei ciammam ma ka harsatnak nih khan kan nun kha kan thianter lai i cu a kan thianter sin khan phik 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 tiah a thiang chom te khan a lak zungzal lai tiah an ti. Anmah ning zei khi dah um ning si ti cun thianghlim lawr kha voi khat ah si loin khi voi tampi a zungzal kum si harsatnak chung a thiang chom paoh khan va lak lengmang ding kha nihin the chat pawl nih an zumhmi bochan awk a tlakmi a um ve zeuhzeuh lak i palhnak cu thianghlim lawr kong hi a si ti kha vun chim ka duhmi si. An i palhnak cu zei an lakmi cu biaphuan dal thumnak i teitu ti kha an lakmi si. Teitu ti khan lak i kuak na zuk ahcun nang cu teitu na si lo. Sahdah na hmawm rih cun teitu na si lo. Biar na din ahcun teitu na si lo an ti. Teitu a simi lawnglawng hi lak an si lai i teitu a si lomi paohpaoh cu kum siasatnak an kal lai ti an ti. Sinain kan nih kan lehmi hna cu Rom Paul nih Rom ah khanmi cu kannih cu teitu vialte lakah teitu chin kan si tiah Paul nih tete a khan bantuk khan kannih teitu kan sinak cu kuak kai phiat le khaini kai phiat ah khan Jesuh kha ka teinak a si caah teitu cu piangthar paohpaoh hi teitu cu kan si. Cucaah kan dihlak te voikhat ah lak kan si lai ti kha chim ka duhmi si. I cu i a piahtana-mi cu a ṭhipṭhip in lak siseh law Khrihfabu cu Jesuh takpum a si caah a pikpak khan a pum kha ai cheu hnga tinak kha si hnga. Cun mingla sawngpuai kha kum satnak lio ah khan mingla sawngpuai tuah ding si. Mingla sawngpuai tuah lio ah khan a cheu kha vawlei an rak tang ta hnga tinak kha si. A cheu he lawng khan mingla sawngpuai kan tuah hnga ti kha a um kal ning a si hnga caah atu i a telmi an tlawm tuk lai. A telmi a tel ai telmi an tlawm te lai cun an va tampi ko zong ah khan ai tel lomi an tampi lai caah khan kha zumhnak kha a hmaan lomi Bible ning a si lo ti kha van chim ka duhmi a si. A mithiang Khrihfabu lak ti bantuk nan tah. Mithiang ti tikah khan tikhin a thiang a nun thiang mi ah khan Mithiang mithiang ti a ṭhat ko nak cu mit Khrihfabu tinak nakin aw zei paoh te te na um tu ning si biafang hi a pawtka te ahcun sullam a ngei ngai i chan nih a vun kalpi tikah makha ṭham biafang kha khi a meaning kha vung tla tawn i maka kha meaning kan rak hman biafang kan rak hman ka te a sullam he ai mi biafang kha thlen lengmang a hau. Tahchunhnak ka chim si ahcun hlan ahcun Khrihfa na si maw ti cu na piangthar maw ti he khi nge khan a khi mating maying kha a rak si lai. Asinain ni ahcun Khrihfa ka si ti cu hi zeihmanh khi a sullam a ngei ti lo. Khrihfa simi zong kha na piangthar maw ti kan vun i hal. Na piangthar maw ti atu in sullam ngei ngai ngai a dongh a hnu cun zeidah ra te cun biatak na pem taktak maw ti hna zong khi a ra te lai. Cu an hnu cun thlarau na co taktak maw ti bantuk hna khi biafang khi thlen lengmang a hau lai. Cucaah cun mithiang lak timi hi a khen ko rua te ka ruah. Cun Khrihfabu hi piangthar lawng te rak si usih law Khrihfabu lak ti zong kha a poinak um hnga lo nain Khrihfabu cu piangthar lo i cawh baknak a si caah khan Khrihfabu lak tinak nakin piangthar lak timi nih hin a khen deuh rua te ka ruah. Thawng nih van chim tuah sem cu. Ya Khrihfabu ah Jesuh takpum ah vei nih kan unau pawl nih cun Khrihfabu member na va luh paoh ahcun Khrihfa member na si Jesuh tak cu mihika chung na um paoh ahcun na lak si lak si ko lai ti pei an kan ti cu. Anih the chan pawl nih an timi cu anih the chan pawl nih Khrihfabu an timi khi anmah bu thengtheng khi the chat an timi khi si. Jesuh nih ka Khrihfabu ka derh lai a timi khi Hantavri hrawng, Kale hrawng, cun Mindat hrawng hra ummi the chat ai timi hna bu khi a chim duhmi si lo. Piangthar paohpaoh kha America he, Hakha he, Thantlang he, Kale he, kaa kip ummi piangthar paohpaoh kha Jesuh nih ka derh lai timi Khrihfabu ah khan an i tel. Nain anih nih cun anmah lawng kha Khrihfabu an i ruah caah na piangthar nain anmah member na luh lo caah khan Khrihfabu tiah an in ti lo. Sinain kannih cu Bible ning a kalmi kan si caah kanmah Khrihfabu si lomi zong zeibu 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 an si zong an pianthar paoh ahcun kan unau tiah kan hmuh khawh hna. Ni na hin mu zeibu zeibu an um zong an pianthar paoh ahcun kan unau Khrihfabu an si ti kha kan hmuh hna nain anih te chat ai nih cun khati tiang khan pemh kho lo. Sinain pemh lonak nakin misuainak zong an hman zong khi si men lai tiah ka zumh. Na mekhun kha a vung tampi i voikhat ah khan mekhun pathum pali na vun komh i kan vun philh sile na vun kan nolhpiak te lai i pakhatnak vun leh ka duhmi cu kum harsatnak hi a um hrimhrim lai ti kha vun chim ka duhmi si. I zeiruang dah kum harsatnak hi um hrim lai tiah ka ti i minung tampi nih an ti tiah cun hi kum sarih harsatnak tiah Baibal nih a kan hmuhsakmi hi biathlam ah fiang tein a ṭial pinah Daniel hi a hram cem a si. Daniel hi a hram cem a si. Daniel pakua na zoh si ahcun Israel mi hna le ka miphun hna le ka khualipi caah zarh 70 ka chiah ti. Zarh 70 a chiah i zarh 70 cu a nin kan ti si ahcun ni tlawmte lawng si caah a nin si kho lo. Cucaah cun a ni zarh 70 timi kha biahleng in si lo sile anmah biafang saṭal in zarhkhat kha kum sarih nikhat kha kum khat in a hman tinak si. I a tang na vun rel a si siah cun Jesuh zeitik ah dah thih tiah cun zarh 60 le zarh kuanak ah a thi. Zarh 60 le zarh kuanak ah thi mah kha Jesuh a thi khan a zarh 70nak a donghnak bik zarh kha ai peh lo. Ai peh lo i nihin i Khrihfabu hi khoika dah um te cun 60 le zarh kua le a donghnak bik a zarh 70nak lakkar te ah khin ai tenh. Khuaruahhar tak simi cu Baibal nih bia phuannak ah hin nihin i Jesuh nih a derhmi Khrihfabu kong a nupi ca ai chiahmi mo Khrihfabu program hi Baibal ah pakhat hmanh a lang lo. A langh lo caah Paul nih Efesa ah dal thumnak a timi cu Jew le Gentile mi hna an piangthar lai i pumkhat an um lai ti hi biathli si e ti. Biathli timi sullam cu Biakam Hlun ah khan clue, idea a tel te zong lo ah rak chim a si lo i Biakam Hlun ca rak thuhmi a si a ti bantukin Khrihfabu hi zarh 60 le zarh kua le a donghnak bik zarh sih lakkar i ai tenhmi a si caah velngeihnak chan hi a hohmanh nih khan hmaan khawh si lonak si. Velngeihnak chan hi tui kum thong hnih kan kal i mah pin ah hin Jesuh a ra lai, cu tik a ra lai tikah lungah khan hmaan khawh si lonak cu na khan hmaan cu na ruahnak lawng te si lai. Zeicahtiah cun velngeihnak chan hi zeichan a sau lai kha Bible nih idea zong a chim chun lo, tuaktan khawhnak zong a kan pe lo. Cucaah cun a donghnak bik zarh sarih, a donghnak bik a zarh 70nak zarh khat te kha atu i kum sih harsatnak tiah Bible nih ti cucu a donghnak bik i a tling hnga dingmi si. Cu zarh sarihnak a vun tlin bak cun Jew mi hna ca chiahmi program kha a dih lai i cuticun an khualipi ca an khualipi kha ai thok ding khi a si hnga ti kha chim ka duh. Cucaah cun kum si harsatnak hi a um hrimhrim. Biaphuan zongah ṭha tein a nolh ṭhan. Vawleicung pumpuluk ah a tlung bal lomi harnak a tlung lai tiah a ti caah kum si harsatnak hi kan hmailei i kan otmi program pakhat hrimhrim a si ti kha chim ka duhmi a si. Jesuh cu cu kum sarih harnak hlan ah maw rat cang lai, a hnu ah dah silole a laipi ah dah rat hnga? Si mah kha a cheu nih cun Jesuh hi a hlan ah a lai ah ti kha zumh ning tampi um i theological biafang tham kha cu ka hmang lai lo i Bible nih a kan hmuhsaknak ahcun Jesuh hi kum sarih harsatnak a dongh bak ah khan a ra lai ti hi Bible nih a kan hmuhsakmi a si. Zeicahtiah cun zeicahdah kum sarih harsatnak a dongh ah a rat lai tiah cun a rat khan pennak a derh ding khi si. Pennak a derh ding si cun kum sarih harsatnak hi ho ca dah Pathian nih a chiahmi si tiah cun Jeremiah 37 na rel siah cun Jacob tefa hna temhinnak te a ti caah a donghnak bik i kum siasatnak hi Israel mi hna nun remhnak caah fungfek tuknak caah chiahmi si. Cu fungfek in a vun tuk hna chawng bak ahcun Jesuh a rung ṭum ding a si caah kum siarsatnak dih bak ah hin Jesuh a rung ṭum lai ti hi al awk ṭha loin Baibal nih a kan hmuhsakmi a si. Mithiang lak kha kum sarih harsat a si lai tiah phiu lak dih. Si. Mithiang lak tu kha kum si harsatnak lai te ah lak. Cun kum si harsatnak a dih bak khan Jesuh rung ṭum ti khi a um te ning Bible nih a kan hmuhsak ning cu si ti hi chim ka duh mi si. Khrihfabu le Gentile mi zum lotu vialte le Judah mi vialte nih khakha an in lai i zumtu Khrihfabu vialte le piangthar vialte cu kha kum si harnak kha kan tong ti lai lo. Kan tong lai lo. Oh, mah kha. Zeicahdah kan ton lai lo ti cun mah kum si harsatnak hi ho ca dah si ti cun a hlei cem in Gentile mi hna ca zong a si lo, a bik in ho ca dah si ti cun Israel mi hna ca a si. Cun Khrihfabu cu a mo kan si i a mo cu Pathian thinhunnak tong ding kan si lo. Mah kha kum sui harsatnak kha Pathian thinhunnak a ti lengmangmi a si i kannih cu Pathian thinhunnak tong dingah Paul nih Thessalon dal khat caang hranak na rel si ahcun kum Pathian thinhunnak tong dingah tlanhmi khamhmi kan si lo tiah a ti. Kannih cu Pathian thinhunnak kan luat cang a ti caah kha kum siarsatnak chung hin kannih cu a luat cangmi a kal hnga lo dingmi kan si. Sinain The Chat kan unau hna nih cun kan kal ko lai an ti. Nain anmah nih an duh zong an hngalh lo caah an pianthar taktak ahcun an kal ko lai an ti zong ah khan an kal hlei lai lo. Mah hi Matthai te hna, Mark te hna, Luke te hna hi voi ah kan hnulei zong online ah caan te ka van ṭial i Matthai Luke hi khamhnak thawngṭha zong a um lo mei hi pennak kong lawng te pei si ko ka ti. Doctor pa pakhat nih ma ca bantuk cu ṭial tawn hlah ma ca hnga ca cun ningzak ko si te ti. Oh ma kan rak hngalh mi kha rak i dang cio lai cu te khan ka he ruah ko i. I Matthai cauk i 24 25 te hna i ṭha tein zoh set mat ahcun mithiang laknak kong a rak si lo cu. Ma cu kan rak ruahmi cu sumsumi pahnih lak ah pakhat lak timi cu lakmi paoh kha mithiang lak khan i i tel. Ma cun lak lomi paoh kha vawlei ah vah luai mai rih ding tu kan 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 rak ruahmi kha si. Sinain mithiang lak Bible cacang a si lo i Jesuh Khrih a rat ṭhan tik i kum sarih harnak thawnghrang cacang a si kha a hnu kan van fian tikah khan piangpian khi a lu toilet pi khin a um. Mah kha kei zong ka fiannak a hlan rih lo i fiang deuh khan van chim. Si Mathai 24 na zoh a si siah cun a bik cem i a tawhfung cu Mathai 24 40 nak hal ca 37 khan Mathai dal 20 le dal li 37 khan na rel a si siah cun a tawhfung um lai. 37 38 na van rel siah cun Mathai dal 20 le dal li 37 38 i chimmi cu mi fapa rat lainak caan cu Noah chan lio bantuk a si lai a ti. Mah kha a tanglei sumsumi le lo kalmi fian khawhnak a tawhfung cu Noah chan i a cangmi lio bantuk si lai timi te kha a tawhfung cu si. I Noah chan lio caan ah khan ti nih a lakmi hna kha zumtu man si, zum lotu dah, a tangmi kha zumtu man si, zum lotu dah ti khan cu Noah chan lio caan ah khan zumlotu vialte kha ti nih a lak hna i Noah le innchungkhar pariat nih khan vawlei ro khan run co. Kha bantuk a si lai a ti caah sumsumi lokalmi hna lak i pakhat a lak lai timi kha Noah chan lio caan i ti nih a lak laimi bantuk khan thah an si lai. An ruak kha langta nih a ei hna lai a ti. Cu aa thahnak in a luatmi tu kha nungbu in an va lan lai i Noah le fale nih vawlei kha ro an run co i Eden dum bantukin Eden dum thar an run co bantuk khan cu Jesuh rung ṭum ṭhan i a nungmi vialte kha Jesuh nih a derh laimi pennak chungah tisa in a va lut dingmi an sinak cacang a si ti kha chim ka duhmi a si. Hi kan nih Laimi thawngṭha chimtu a tam deuh cu Bible ca kan zoh tikah lak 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 paoh kha kan fonh kan fonh kan fonh i a context kan zoh lo. A context kan zoh lo i kan nih Lai lei phungchim cu tuzing cu tawi nawn in ka chim lai i Bible tu tam in ka rel lai kan ti. Jeremiah caang khat, Salm ah caang khat, Matthai ah caang khat, Efesa caang khat kan rel i ai pehtlai lomi Bible cacaang kha caang thum caang li kan fawn i kan rel i kan chim tikah makha caang ai pehnak zong kan kal ti lo. Khan context le Bible zoh loin phungchimmi kan si caah Bible kan theih khawh nakhnga ding caah hin Bible hi catialtu nih zeitik caan ah zei kong dah chim timi a cungtang cuaithlai kan thiam hlan lo chung paoh ahcun Bible cu pingpalo in kan chim zungzal ko lai. Bible a cawngmi hrimhrim zong nih hin minung tampi cu Bible context an zoh lo. Ho nih dah chim zei kong dah si, cucaah kannih ca zeidah si timi kha cuaithlai in an chim lo caah hin Laimi nih biatak kan theih Bible kan fian khawh nakhnga ding caah cun caan saupi a rau rih ko lai ti hi van chim ka duhmi si. Kum sarih harsatnak hi Israel miphun caah ti kha a si deuh in ka theih i cu si ahcun kannih Gentile pawl hi ta Pathian dawtnak thei ta loin a piangthar loin a tangtami pawl hi an va tel ve ko hnga lo maw timi kha. Oh, eh, si si ka van chim duhmi cu a bikin ti khi ka chim duhmi khi si. Pathian nih program kha phunphun in a chia i tahchunhnak ah Jew mi hna caan cu khi caan saupi a liam cang. A liam cang i Jew mi hna caan lio zongah khan Gentile mi zeimawzat kha Jew mi hna sinah khan an rak i tel i khamhnak a comi an rak um, an rak tampi. Cu bantuk cun nihin hi nihin velngeihnak chan hi ho ca dah si tiah cun Gentile mi hna ca a si. Gentile mi hna ca si kan ti ko bu zongah Jew a piangtharmi zong tampi an um. Nain a tam deuh cu Gentile mi kan si. Cucaah kum siasatnak zong kha Pathian program ah cun ai tinhmi cu Jacob trouble a ti caah Jacob tefa hna temhinnak tiah a ti caah Jew mi hna caah a sullu a tlangpi cu si nain a chung a lutmi cu pi an i tel ṭhiamṭhiam. Asinain Pathian nih ai tinhmi a khawngsin kha ka hei chim duh bia khi a si. Jesuh rat ṭhatnak khan tlawmpal te vun kir ta rih usih law kum sarih harnak he zong cu ai pehtlaimi si ko natein kha Jesuh a rat tikah khan mithiang lawr dingin mithiang lak ding a rat tikah khan vawlei mi vialte nih an hmu dih lai maw? Vawlei zum lotu ti. Zum lotu he zumtu he. Si vawlei nih an hmuh dih lai le hmuh dih lai lo cu Bible ah a fiang lo nain a fiangmi cu zumtu kha vawlei cung kilkil li ah kan um caah khan a fawinak cu logical in ka chim si ahcun zumlotu zong nih hmuh dawh si. Zumlotu zong nih hin thawngpang sining cawlcangh ning hi hmuh dawh a si ti hi chim ka duhmi si. Zeicahtiah cun Jesuh Khrih kha a rung langh te tikah hin kannih zong khuadawm ah kan hung kai te tikah hin cun khuadawm ah kan hung kai tikah hin kanmah zong nih hin zeitluk in dah Jesuh kan hmuh lai le fian lai hi a fiang lo. Asinain a chimmi cu Jesuh cu khuadawm tiang a ra lai, kannih kha lak kan si lai a ti caah zeiti maw cun Jesuh rianṭuannak le muisam a sinak cu an hmuh ko lai. Asinain kanmah zumtu zong nih hin a Jesuh mui theng kha maw kan va hmuh lai maw? Bible na zoh sun khuarap a ti caah khuarap ti cu phuchim nih hi hi ti chawro pawl kha hiu ti a zuanpi hna bantuk khan zuanpi kan si lai a ti caah khan kanmah zong nih hin e Jesuh ra lio kan ti lio theng i cawinak nak khan fur ti lak dawh khi kan si. Sinain cuti lak kan si tikah hin Jesuh muithlam a sunparnak hi cu vawleipi nih hin a theih hrimhrim ko lai ti hi keimah nih ka hmuh ning cu si.